Bienvenue sur votre chaîne Radio Dwaf. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage. Assalamu alaikum, waangalizi wandzani wahe televizio ya twaifa, ze tosa ne zerehema za Mwenyezi Mungu mtukufu juu yahanyu. Ngarimwishizawo ni baadhwi za mada ikao zende na upvira harumwa ye taarifa habari zahatru za mfumo. E raisi wahe jumhuri Azali Assoumani halahiki ye mfumnne yapvira iho Beit Salam ujumbe wahe letengwe lambwao Comité Maore harumwa ye mahadisi wendelea nayo. Miongoni mwa izo mada wazihadisi wadhukuru le suala lahe lisiwa la Maore, ikao ngalidjihundrao ye makati yanu ntsini mwe ze amri zahe ye Farantsa. Narishiliye ye mdzima miongoni mwa wandru ikao waka hadhwiri harumwa omkotsi unu. Mahadisi yapviri ndrondrondro, hapviri mema halisi halisi, twamaya indji par rapport à eze points ikao rika nazo rika uzi aborder. Rika na points zindji, rika na ye point yaheze jumelage, rika na ye point yahe mahadisi yafanyishiha baina he Tanzanie ne Bushini usoni mwa she isiwa sha Maore, baina eze ntsi izo ntsi nyandzani mwasi, rika na mpango wahe le 12 novembre, ho msherehi wahe le date ilo. Jumelage ziri hadisi yapvo, sha ridja rihundru ukana ye sirikali waisa watowa arrêté ikao ulaani ze zitrendwa izo. Apvo nge ze détails za uswana ye mikataba iyo namna kaufanyishiha, ndio rengo mnyadji kanga ridjo yamba harumwa ye conférence de presse yahatru. Holiho nde mashakili ikao yaka baina yaho mdji wa Ntsurale na Maweni, midji mili yahe ledjera lahe Dimani, yasababisha mlao roho harumwa ye makazi ya ulimengu. Ye waziri wahe mahakama Djai Ahmada Chanfi hadjimiza mkayontsi wa matangazo baina hahe no watrangazadji. Ne hunu hakawonesa ye namna ze habari zinu zilio, naye halaani kabisa she itrendwa sha kifujari ikao shende na udjirihanyiha na zinu ngoneso ya ukaya ye mahakama ngwendao mbio wapariso wandru ikao wafanya ze ndrongoo zinu, ndrongoo ikao ngaziminyao ye sharafa shahe yentsi. Nasi narimwishiliye. Warumishi wahe idara ya twaifa ikopviriranio wakazi wakati wa makafa wendelea na mashindano ya mbio ye mfumoraru yapvira, na mashindano ya saya ya Nauza Sport. E makswada yahe mashindano yanu ndo utsaha wende wahundre mtihani unu baada hwenda wafanye misomo harumwa yentsi ya Maroko, misomo ikao ngedjo wasababisha wahundre maarifa jadidi harumwa ye hazi ya upvirilio wakazi wakati wa makafa. Aya u Ayuba Abdallah na Ibrahim Kababo waka hadhwiri. Wandru wa hazi 50 wahe COSEP ikao wane wandru washe, waendelea na mashindano ya mbio ili utsungua owahodari ha uhundra eshwabaha sha uhundra bourse ili uhenda Maroc. Owanaume waka wandisa ze mbio randzi Hahaya uja Anfag, o upande waho wandruwashe waka wandisa randzi Usivo uja Anfag Vwadju. Harimwa owanaume eyadja wa mwando Yusuf Abdullah hafanya dakika 34, eya mdunga Mohamed Abdallah hafanya dakika 36. Harimwa owandruwashe, ye wa mwando Said Madini Sayati hafanya dakika 40, hadungwa na Mohamed Sule Abukaria ha dakika 42. Baanda pvanu, waendelea na mitihani za saya, hama ndo mpandro mkabaya, ho mbalio zindru zidziro, no mtsungo ho baharini. Rakofanya lugha ya shizungu wantru rongoa test de sélection, mana ngapvo ntsi mwandzani yambwao Royaume, en fait, du Maroc, irisaidia harimwa ye formation yahe personnel yahatru. Irinika bourse za wandru wadjoka wenda wafanya misomo harimwa école ya officier ya masapeur pompier. Yapvo ngamdjuwa ukaya wakati rapvola eshwabaha yinu, yapvo kayina udjuwa ukaya wandru warenge wandru djawo pareni wawapvehe Maroc, randa rapara ni aibu. Elewa, ya ladhimu ritsahe, harimwa na zidjana rilo nawo, rangalie walo na ankili, walo ne zemvu, walo ne zenshida, wadjo shinda wadunge wo msomo unu. Pvapvo rahaka za koma zi épreuve, zini nde zirongolwao ha lugha ya shizungu épreuve physique, yapvo maudu nde rendao rafanye zi épreuve mbili, ikamba zini za rédaction na mathématiques, meso kamgwa pvendze asubuhi. Izi bourse rapvola zo za nane. Omuhimu wahe mitihani inu ndo utsaha owahodari ili ushinda waendeleye ye misomo iho Maroc, ha hutsaha waendjeze maarifa harimwa omva wahao, ha huka yinu namna washinde wahifadhwi owakazi. Mada yasa yapvira harimwa mfumo ya ndjonu, balozi wahe yentsi ya Shini ulo na makazi hunu masiwani hende na unika zana za informatique na mashini ye wilaya ya Ngazidja, ne hafla kirasmi yendelea harimwa le daho la mrodju hadhwir. Ne mdrumshe nambari wa mwando, Bibi Ambari Azali Usumani, hudja ye gouverneur haona be ye muhafidhu wahe she isiwa sha Ngazidja, Bibi Mhudini Siti Farwata. Ne makswada yenu ndo hunika bahati wakazi mahususu wandru wazadi ikao kwadjahundra ye fursa ya uhundra misomo mema, washinde wakingiye ze hazi zahao na unika wandru ikao ngwawanao ne zitrendwa za kifujari ikao ngwadjihundrao harimwa emidji zana za ushinda wakingiye ze hazi zinu. Nurdin Saidi na Ibrahim Mkababo. Wo msaada upangiha hala mashini 50 za masonyo na zana za informatique. Ngazidjo kusudiwa mazama ya maendeleo ha daraja ya twaifa ili ujadidisha maarifa ya mihono ya hazi mahsusu ndo wandru washe. Mdzadze wahe le twaifa ngudjo handza ya hama nde heli yakafanya handani, yazunguse masiwa, yawanike wandru ikao ndo walazimu. Djapvo ko pvangazidja ngarudjo fanya eza hatru tsena rinike wangazidja eza hao, ezana izo, ili zawaelimishe wana ikao wafubu misomo, washinde wafanye hazi za mihono, wasome hazi za mihono, idje iwabalie harimwa ye maesha hao. Mazama ikayao ngayadjulihanihao, holiho yadjandziha harimwa le jumba la twaifa lahe mazama. Ngapvo handani rikari wapara wadja hunu, yapvo watsunikiwe ntsu iyo, wandru wadjina ndo wadjonikiwa leo. Ili rishinde rike sawa, pvatsike wadjonikiwa na watsodjonikiwa. Na yao pia nde maendeleo yahe ntsi, izo pia nda ukaya e raisi wahe daula ya Komori, Imam Al-Ghazali Assoumani, hahabili mbasa uhahe maesha ho wa Komori, pvanu mwaha 2030. Yapvo izo zontsi pia nde zihala, mbasa uho uha mahala yontsi pia. Yapvo ngarandzo ridunge ila faliki zahe raisi wahe daula. Wo msharikiano no uwandzani baina yahe daula ya kinantsi ya Shini ne Komori yandisa randzi ndo mrengo ye istiklal yahe Komori. Ye daula ya Shini yo usaidia ye maendeleo yahe Komori ha mali, zana na ilmu harimwa miva mindji hama ndo unono, ze idara za sirikali ne le bundo lahe ntsi. Wakaya wa mwando wa usaidia ye Komori, udjumwa wo mwano no uwade wa corona, ha usaidia zana na malalao pvwadzima ne mashantsho ya Sinopharm. E madhwamana wa uhisabu wakazi hunu masiwani wendelea na hazi za uhisabu wakazi ya ajili ya ushinda wadjuwe namna waenshiwo, ne ze hazi zinu ngezidjo wasababisha wendelee ne ze hazi zahao ha undro ndrongo ikao ngazitsahwao o wakati unu mdru yadjuwe namna o Wakomori mahususu wadjihundrao harimwa emidji mbali na mbali ye namna waenshiwo. Shafa Umaruf haenshi mjarada unu. Ezi hazi za utunda owakazi enamna waenshiyo ho malahoni hao, ngizo na muda ya mezi miraru. Umuhimu wahe ezi hazi zinu, ndo udjuwa eze taabu zaho wana no wadzadze wazienshiyo haina usiku ho malahoni hao. Ngedjo uka shwabaha wadjuwe wadjau ezitrendwa za kifudjari zidjirisiziwao owana nano wadzadze, ikao ngazitsongo hwenda na hwendjeza haina usiku. Yini enquête iliyo kamba ihusu wantru baba, iliyo kamba wana maha 15 hata upara maha 49, na wantru mame iliyo kamba wana maha 15 hata upara maha 49, na wanatsa iliyo kamba wana maha, wana mwezi wadzolo wana siku ya handa hata upara maha 4, na wao iliyo kamba ndo wandisa pvo hata upara maha 5 hata upara maha 17. Apvo izi wantru wao ritsahe ze information zao. Rishinde ridjuwe mwensho wao. Mwensho wao ha swiha, mwensho wao ha msomo, mwensho wao na zangina, na mawadi, na zontsi pia. Baanda mwizi, wausomesiwa enamna ya udjibalia harumwa emalaho mbali na mbali, ili washinde wahundre majawabu wahutadjiyao. Owadhwaminishiwa neze hazi zinu, wadjionesa tayari, ili hwenda wasuali emadhwamana wahe malaho. Na hunu, ngwadjo hutadjia owenye malaho, wawarenge ha amani, no ili ze hazi zahao zende ndro, wadjuwe wahundre isho wahutadjiyao. Hazi hama nda zinu, zinu hazi ikao ngezidjoka urifaidisha, hasontsi pia, ngezidjoka ufaidisha haini mwanantsi mkomori, hauka eka leo ridja rifanya hazi uhusiana no msomo nana wo unono, eka zidja za marunda, wadjo hundra ndasi hasontsi pia si wana wa Komori. Inu namna ya uka ritsahe owema wahatru wa maudu, owema wahatru waho, owema waho wana hatru, e maudu yahao, owema waho msomo wahe ntsi, apvenge tsidjotsaha, haini makati ikao nde ridjoshinda rindjia ho malahoni, e maraiya, warikubali, warirenge ndro ho malahoni hao, rishinde rihadisi ndasi nao, ili riparise zila ndrongoo ikao ngarizitsahao. Miongoni mwe madhwamana ya UNICEF, Madame Odile Bulletin, haonesa utayarifu wahe UNICEF, wafanye hazi pvamwedja, ili ze tabuhithi zipvire harumwa hawa ya amani. Naye haonesa wadjau yauka, kwana urantsi hotsanga harumwa ze tabuhithi zinu, ho mwendo ndro waho wakazi. Ndo uonesa yauka, eze tabuhithi zinu, kazitsuhandza mndru yasiwa ha nvuu, ili udjibu ye masuala mbali na mbali. Inu nde maana, owadjuka hwenda na usuali ye madhwamana wahe malaho, wahutadjiyao ye madhwamana wahe midji, nane madhwamana waho malahoni, wawasaidiye, ili washinde wahundre masuala wahutadjiyao, hosoni mwa wadzadze nano wana. Emwandzishi jimla hudja raisi waho umoja wahe majumba ya biashara ya Ngazidja wendelea na mkontsi wa matangazo yaho yapvira baina yaho no watrangazadji. Ye makswada yaho mkontsi unu ndo waoneshia ezinatija wazihundra baanda ye ziara wazifanya harumwa yentsi ya Tanzania. Ye mishirikiano ndo mjadidisho ye mishirikiano ya biashara baina ya Moroni na Dar es Salaam. Nasi na Roshili. Sahilisha ukaya Chambre de Commerce ngaridjuwao ye udziro ulio, ngandzo riwanise hata pvatsi kidogo ukaya udziro wa hundra ishahula, notamment ze produits carnés. Na izo madapvo kawo nge umuhimu harumwa intsi. Sha pvala hamu msafara wa Dar es Salaam na Mtwara tsena wafanyisha monano ya baadhwi za ma grands investisseurs, ma opérateurs économiques hula, hama nde société ya Dangote. Dangote, oui. Wanu wahe sima ngaridjuwa uka se wande le producteur mhuu harumwa le bavu linu. Nana za saya pvo kawo, ngazidjo uparihaniha, oliho nde mahadisi yafanyishiha, ndasi ne Chambre de Commerce ya Mtwara na Tanzania. Sha pvo ngapvo ole woyi makswada. Ndo honesa udziro uwo hamwe mba wa iyo, hauka mba wa ukawo, ngelisao wa Komori hasara hakuu. He mva wa hezi nyama, ngelisao hasara hakuu, wakati ze bateaux zitso assuré, wakati bahari ndo mbi, na wakati zinyama zifawo, ngaziwalisao harama, harumwa e port ya Dar es Salaam, eka zitrilwa en quarantaine, ngeladhimu zitundwa. Zo zontsi pia ndizo zatsongeza kwa mada leo rika ridji hantsi hakuu hadisi ndiso na ndo warenga wezi nyama izo. Haonesa ula muhimu kwa Chambre de Commerce wajitayarisha, wawasahilishe, ili zindrongoo izo zifanyishihe harumwa taratibu na biswara. Na uonesa ukaya, harumwa iza lawana pvanu, wananyasi waka pvanu tasihu watsaha. Uka ritsibakishe, udotsaha solution urenga rehidja bahi. Sha eka leo ngarenga umbeshi hui mwaha, sha wadjo handza isirikali pvao, waunde taratibu, za uhantsi pula maendeleo, ya ushinda pvatsu, rido pvunguza umrengo izi nyama pvondze hudja, hautia barnamaji ya ulele izi nyama izo pvontsi dju pvanu. Ele daho la matafiti na mbamo ze athari za hiyentsi CNDRS lijimiza majadiliano ye mfumtsanu yapvira iho Moroni, na hunu ye mada yaka harumwa wo mkontsi unu ndo wa Komori walo na makazi pvondze, wo hususia wa he ada na mila ya Komori, ye mavuna hudja eze hasara zilio ndo zaka zanyamiliwa djumwa o wandru ikao warenge funvu harumwa o mkontsi unu. Mariam Ali Ridhwa na Ibrahim Kavavo waka hadhwir. Ye majadiliano yanu harimwa ye mada ndo wamanga ne ada na mila ika iwashiha harimwa ye mabadiliho yajiriyo harimwa o wakazi. Wataalamu wa shikomori washuhuliha ne mabadiliho o wamanga wayabaliyao harimwa ye mashuhuli. Mfano, nde ze hafla za mashuhuli zifanyishihao iho Farantsa harimwa ze salle. Wandru ngwafanyao ze ndola harumwa salle. Ye namna ikao ndo heli zipangwao hata omfanyishiho hazo, kazitsunika ye fasiri yaho ndola shikomori harumwa wa Komori. Yo hama djuzo, sha tsi mahaba na mwishiliano wahe mdrumshe ne mdrume, ye ntsi kamili imobilizeha. Kapvatsufanyishiha hazi harumwa ze idara zahatru. Omwezi wa août hudja, owananyasi wahe diaspora wadja wafanyao eze mashuhuli. Djumwa izo ndo udjuwa yauka owamanga ngwatsangao funvu kuu harimwa ye maendeleo yahe midji. Le suala la nyiwasi harumwa entsi yahatru lo tsi djangu. Apvaha inu ngaronao ukaya mengoni mwa hikima ilo nao wandru walo Farantsa harumwa entsi inu ndo ukaya wafanyo hazi, wadja wawaha. Ika wawaha weza dunga ndini wafanyao neze shuhuli. Hale ye mndru kufanya ada na mila, uwo nde mndru mduhazi. Hapvasa inu yidja namna ya ukaya haina mndru ngutsongo handza yafanye za ndrongoo zinu. Apvo msaada mwindji ikao nguparihao hosoni mwa ye diaspora inu. Ulawana no mkontsi unu, wataalamu wane wanu wakaheleza eshatsongeza ze ndrongoo zinu zifanyishihao, nawo waonesa ye namna owamanga nano wakomori walo pvanu wabidi wadjibaliye harimwa omfanyishiho wahe ada pvatsina uradingoni o utamaduni. Wandru hazi 72 wahe le daho la ONICOR wambwa wakentsi ho makazini zinu zisababisha hapvo yakaya wasa watimizi la rambao leze kontra zao baina yahao ne le daho linu. Na zinu zionesiwa ni madhwamana wahe le daho na zinu zindjiya wadjau he tabu ya mali iliyo hauna beiremao le daho linu harumwa e makati ya mwiso yanu. Ben Abdallah ikao nde yadhwaminishiwa ye matangazo harumwa le daho linu nguzioneso. E mudir ne wataalamu wahe le daho pvadzima ne sirikali waono ya ukaya djana le daho likana ntsida, wandru wa renforcer personnel. Wandru wa recruter, wa renforcer personnel, oliho e besoin ne ze hazi zikaya. Na ne ze ntsida za ushinda wandru walipve wandru wao zikaya. Leo, ma contractuels wadjuliziwa, wandzishiwa, waeleziwa, uka ngamonao e hawa yahe le daho ne namna ze ndrongoo ziliyo, wadjuliziwa, wandzishiwa, wadjuliziwa ya ukaya, izo contrat ikao ngazidjoka uhisa septembre, apvo, au mwisoni wa août, au, donc, wadjuliziwa, wandzishiwa, randzi mifumo rakanayo, wadjuliziwa ya uka, eka ze contrat zihisa, le daho karina ushinda rizi renouveler, yapvo namdo djitayarisha, namdo djihudumu, eka hao tapili ya hundrwadji, hau mstahamiliye, mwende mwastahamili harumwa muda, apvo kwadjatswambilwa wende zao dahari tsena. Tswambilwa ka karina ushinda renouveler, sha ngari anzimiao ya ukaya eka risa riwaswili décembre, fin décembre, ngapvodjo fanyiha évaluation, wandru waone namna ze ndrongoo ziliyo, ka wandru waono ka le daho lisa lishindi liheya, lihundru namna ya ukaya lishinde likingiye ze ndrongoo izo, apvo janvier 2023, ngwadjo uparwa, wadje warudi warenge hazi, wafanyiwa contrat zindrwadjina. Upande waho wandru hazi wanu kwatsuziona ha dzitso djema, samahani, hasibabu mwaswili hao wadje wambilwa zinu uka wabaki ho makazini tsi ndrongoo nyangu harumwa makati madziro hama nda yanu na sina rweshili. Ze ndrongoo zinu karidjalahwa, ritsoparwa rinkiwa katiba, la uka jusqu'au date fulani kamtsi wandru hazi tsena wa ONICOR. Jusqu'au 25. Parce que le 25 la ho mwezi unu rambwa rirande ze badge. Mimi tsiparwa juzi, juzi mshe wa djana. tsinkiwa ka jusqu'au 25 kamtsi wandru wa hazi. Yapvo c'est-à-dire heni ulo na koti, yadjitsahe, sha ukwana urenouveler ze contrat. Ye tamu rilo nayo ndo ka ngasina hamu, parce que ndeheli lo pvanu mndru eka amba pvahanu hafanya même pas une semaine, hadzwelana na wandru yo ndziro hotso wa abandonner, non parle plus 2 ans, waenshi mba pvahanu, relewana, hotso djambwa ka hu écarté wa yo ndziro, sha bon, karitsina shuwa bon, si djo kirike ya Mnyezi Mngu haridjaanliya ka ye riziki nge iziya opvanu rendera ile mahala hundrwa djina karitsudjuwa. Hayi nukutwa inu, wangalizi wandzani wahe televizio ya twaifa, ndo ribayao kabisa ye taarifa habari yahatru yaho wakati unu. Ngarimbushirao bahati ndjema na mfumbili ndjema ya kheri harimwa malaho yahanyu. Ahsantum. Merci de nous avoir suivis. Et pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo.